Para febrero de 2025, Jake estaba cansado del sub y baja. 6 técnicos, HVAC, residencial y comercial ligero, pero menos del 10% de los ingresos venía de planes de servicio. La nómina siempre se sentía a una semana floja del problema. Dejó de tratar iSoftware como un calendario de despacho y empezó a usar Perfiles de Propiedad como sistema operativo de mantenimiento. 2 meses después, los ingresos de mantenimiento se triplicaron. Aquí va la jugada. Un perfil de propiedad es un registro vivo de cada dirección. Marca de equipo, modelo, tonelaje, edad, historial de servicio, fotos. Cada condensador y manejador atado a una dirección y dueño real. Una vez que Jake pudo ver el mapa completo, el crecimiento se volvió obvio. 3 palancas movieron la aguja. Primera, datos completos. Cada técnico capturó detalles del equipo en cada visita. En 30 días la base de datos dejó de ser adivinanza y se volvió un mapa de activos. Segunda, alertas por edad del equipo. El sistema marcó unidades llegando a 12, 15, 18 años. Esas alertas se volvieron conversaciones de reemplazo durante visitas de servicio. Tercera, seguimiento disciplinado. La historia alimentó la venta de planes de servicio. Cuando un técnico podía mostrar 6 años de reparaciones en pantalla, el caso para un plan se escribía solo. Antes, un lunes en la mañana sonaba así. ¿Te acuerdas qué marca tienen? Esa unidad del ático que siempre se inunda, ahora es. Aquí está el sistema, la edad, la última visita y 3 recomendaciones abiertas. Las empresas HVAC maduras sacan 30 a 40% de ingresos anuales de planes recurrentes. Jake arrancó cerca de 10. Tras 12 meses, los ingresos de planes se triplicaron. Si quieres el análisis completo, las tablas comparativas, las plantillas, todos los detalles, lee el artículo en Contractor Plus HEQ, enlace en la descripción. ¡Hablamos pronto!